Oke bosku, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mandala Mantap Vlog. Yoi bosku. Oke, selamat pagi, selamat morning. Ini saya lagi nunggu teman saya ini. Oh malah kasih teka lur. Ya mau reading ya gabut sekali yo teka. Oh kayak malam maring di. Siapa teman cowok? Suemen. Marah nih malah cere lur. Oke kita lanjut. Oke lur kita lanjut. Ini sudah datang orangnya. Katanya mau Ryan ya sekalian yang Arab konten lah. Bersama MP-nya. Viditron dulur, mantap. Ini mencari serangan kopi. Nah, ini patroli kawasan, penjaga kawasan. Modal kenal potnya podo kayak gonku iki. Cuman kayak lebih pendek, aku gone selawe. Ya nanti cek sound lah ya. Tak ngopi sih ngeliat serangan kopi lah. Kita mencari serangan kops. Ya karena gue lagi berangkat malam ya kerjanya. Jadi esoknya bisa ngonten. Ben ngonten orang sore bae. Duh, nyodol. Kita mau kemana? Ngodel lalu ngopi sih. Oke bosku, sudah selesai ngopi ya. Nah, saya mau mencari kawasan buat cek shot knalpot. Ya geber-geber Stella ya. Karena baterai GoPro gua sudah habis ya, paling nanti ngerekamnya pakai HP. Nah ini bersama Bang Klana. Bang Klono menerima pesanan kopi di seluruh kawasan BC ya, menerima suguhan kopi semuanya. Ya agak betul, tadi gua bangunnya pagi banget lah, ngeblok sisan. Daripada ngapa lah ya. Ya bagi kalian jangan lupa di subscribe dan di share ke semua medsos kalian. Ngopi bersama idamanu iki. Idamane arek-arek. Iya. Mantap. Suasana pagi hari ini cukup cerah ya, enak buat ngodolan-dolan enak iki. Tuh kayak mau ngapa kayak pacaran nang dalan orang modal teman. Mending nang kosan turu-turu penak. Ya ora Mas. Pelur nanti kalau udah nemu tempatnya gua record lagi. Kayaknya di seberang sana sepi sih, buat geber-geber aman lah. Buat cek sound kalian. Enak. Gleder. Ini bunyinya nggak enter tapi ini. Oke
bosku, kita lanjut di HP ya, karena GoPro saya sudah habis. Oke, saya akan mereview tentang knalpot saya. Oke, kita dari nge-review layarannya dulu ya. Layaran saya pakai bikinan Purbalingganan saja. Purbalingganan ini las-lasannya mantap. Untuk L-nya ini ban ukurannya besar, ramai bacuk. L-nya pakai 34 depan, terus inlet yang ininya 50 dan selanjutnya pakai BSS. Modelnya kayak gini ya, jadinya corongnya enggak terlalu panjang ya. Gitu. BSS original lur. Ini aja laser namanya Mandela LB. Pokok ngecat tuh, mantap. Untuk sarangan ini setengah. Ini lebar ininya berapa ya? Kayaknya sih kalau nggak 55 60 lebar ininya. Terus untuk harganya, kemarin juga ada yang tanya, Bang, untuk headernya harganya berapa? Header gua tuku murah banget ini, 120. Cuman ini punya CBR ya, gua custom sendiri ya. Jadi ini las-lasannya kayak gini. Pakai las karbit malah jadi kandel banget. Tuh untuk selancernya saya beli di Muhammad Taufan itu 400-an ya, 400 lah. Original. Ini emblemnya kandel original. Oke, kita langsung cek sound saja ya. Sebentar. Kamera mana ngeblu tapi lur apa-apa ya. Cek sound saja. Bodi ini geter lur. Bodi ini melu geter. Nah ini knalpotnya bodinya. Mas kena. Cek soundnya ya, bunyi itu nger-nger lur. Jadi buat atasan juga mantap ya. Oke, mungkin kayak gitu ya cek soundnya, nggak terlalu keras ya, karena tahu dimarahin dengan sebelah PT ya. Kayak gitu cek soundnya, cukup sebentar saja dan bunyinya itu engker-engker. Sarang setengah BSS angker-angker. Oke, matiin aja lur. Wah, kembang truknya gede-gede banget. Oke, mungkin kayak gitu cek soundnya. Semoga bisa bermanfaat ya. Bagi yang kemarin tanya bisa komen ya, sudah saya jelaskan. Oke, mungkin cukup sekian dulu videonya. Jangan lupa like, subscribe, dan komen, dan tonton videonya sampai selesai. Oke, see you, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.